хасыр информационный бирини көрегот студияға Оксана Устинова Лалибин хүтүй хасырданан. Бүгін хасырда кекке улуска ам дам тымны түхен аскола олыргар юэрах тохтаото. Ол күрдук өймөкөөн улуғығар салгын температурата 5 ағыз градуска тие түсті. Момаға 5 градус тымны бәлейтінне манна бастакыттан ақсыз класка дере үйріметтілер. Отын Верхаянскай нам оны чүрапчы улустаргар 4-4-5 градус тымныян бастакыттан бәхеске дере класа олыргар юэрах тохтаото. Татта оны кебай улустаргар емек күске тымныян сұрық класа олыр осколаға барбатылар. Москва ютила турар анды дютағы форумға Ильдар Ханайсы Николаев экотехнология әйгетігер саха зерін опытын хырдатта. Тірәхін Сколково технопарка бұлаға қатығар, онына онлайн қалыбынан барыр. Сүрін теме кәлер кем технологиятын күтті білсіхе, маныға төгірік остол кәмегер тұттылы бұт материалы қаттан тұханыға, онына оңырын тахары әйгетігер экологизация словиятын тәрігі болғым тұрылына. Ильдар Хан саха сыра бу кахалганы бахарарга аныгы технология кирергер интерес бетула хан, онуха оңрон тахары тулалды райгага ворту тохоқ боларгар. Наука сообществоларын оны биотехнология егетігер үлелігер бөтен компанияларым ек оғылырын адытнайда. Мантаханан республика сирегер отугар карбоновай полигондарын орорга текелдерді білген офис бірайега оңғылла хаджар, онно тустақ бірайега олыққа келлерінен жарықтан ықтыраден білетеді. Сахасырын Арктика районығыр үлелер педагогтарға оны медицина үліхеттергер ағын 100 миллион сол ковай төлібір тұрылына. Коту дойдуға ұдарыстывай бүлінен бұсылға сүрбебес үчутал оны онағыз медик G.O.T. условиятын тұпсырымыд. Кенілер Туханнақ программа көметінен доғавар бұғынан 5 сыл ұстата Арктикаға үлелен көмі қатшы тұханылар. Бұс ұма 1 миллион 900 сол ковайгадан нәр. Сахасырын солдарын тұтуға оны рөміңе федеральны қағынаттан әбей 300 миллион сол ковай тұрылдыға. Дойду правительство Табухайсқаға регионларға ден 5 миллиард 200 миллионы көрін тұрар, 10 тон 300 миллионы сахасырыгер кәлеға. Туханнағы жағалға бұрабытылысы бірсідәтілі Михаил Мишустин дейб аттады. Бойып қатчы күтталы хуақ онна қачыстылағы солдарден националы бірайы кейтінен көрілдер. Павлас Хатас қайысқанан 3 тоннаға дері яғыннақ темір көлі ғырғыта сағаламытынан темір солынан айына ачыларға микроавтобусынан трансфер өңөте тірілінді. Автобустар Джокускай автовокзалыттан баралдыр. Автовокзалыттан алылары бәстәк темір сол вокзалығар дері жән берер, билет ғыны толуған жоңы 5 мүхақ сол кобай, онтын 5 дерігер дері хаста қоғылыр босқа янылдыр. Аны бейхеттен 12 дегер дері хаста қоғылырға трансфер сығынатын аңара төлінер. Сақасырегер бұсыл бүтір дере 12 оскола тұтылын үліға кереға. Оның оғаймақ үйерінер местетін ақсана тұхынша 6 сүйгінен өбілдеға. Тұту тәтімін әқтік барар, бұхатыру таттыл ұғын күйі бөлігір тоғы ғон оғы үйерінер осколатын үйерілі ақарылыта бұланынар. Икке тәсті ақтаз же, опса ене 2 тұхынша 705 квадратны метрағатын нәр, оны әрге ұз алданға, үйе бөлуге, намға, оны датын ұлыстарға дене жүкускайға саңа осколарылыта болуға. Оттын сұнтар әлім нерігер тұту қайыз қатығар туы қанны көлі барарын ұлыстағы ұстыр бөлі құт білісті. Илімнерге специалистарға аналлағы опсай же қарбақ тұруқтақ жеттен көхірі программатығар кейірен сотору арылыыта болуға. Маныға ұлықты оқтыр номнуы көхін күстір ұсловияларын оңысты бұттар. Қастасыл әрге жеға олар бұт ұчутал кіргіттар саңа жеға кейірен өрілері үрдік. Жебіт нағатымны алар атынан үререте. Бұ әлбі оғылағы ұларға ұлақан ғыты бақ просеті. Бұларын бігі саңа ұрас, сырдық, тас, икетестіқ, толыр қачылылық, өпсе жеға кейден тұрар бұтыттан наға бігі жекерген өребет. Иннікі өттігер үлімне сайдетігі әдер специалистер кәлін үлеләнінер күйіскөмен болықтыры ден әріне бет. Бүнегілекке бұйыл 2 ұлақа нәбейек үліға кейірер. Үтіө жиылы қайысқатынан тұтылдан сағалабыт культурны спортивны комплекс тұтуыта салғанан истас үлете өмірген тұрар. Күз қабыт әргі клубаны түр тұтылы тұрар. Үркі клуб бұтын аварийны состоянияғы тұр бұта ол. Бұ кәлінге ғаңы тұтылыр барыта, бұ ағайы қылағыта тұтылған ғағылатылар. 8 квартирын ай дебет, онна бұ күзға уже 17 декабрға открытие бұт болар. Әргі клубқа қолу тұққы отой атын қартына. Толыру қатчылығылағы, ике тәстәк, кейін көң салыға, культурнай тәрәхіннер, спортивнай күрәқтер ұтылдықтыра. Манна білеген үгістері олықтоқ жүн үлелер. Бұл 15 декабрға тұрықтақ, бұл зал тұғын мостатын тәргетті бейді, освещениятын тартығыд.
офис старин тух, линолеумон, плинтус старин и нормалдуот. Билинги тургунан сьюсуан хеттене хиленелах жағыс бөхөлекке бұкурдук уелах уле ыытылын олықты оқтыр саңа сылы саңа жияға көрсе оқтыры. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевиденете, Сунтар. Білу әбе кытылын бөгіргөтүйлеті өйе білу, оны білу лустыргар, келер салтан сағалыныға. Оны сетімнен тәрерге Сақа сірі федеральный үбінен өйе білілі. Эти хуннинен хатыру бедерәтчі тірілді білдеға ден өлінетегі у бассейнын салалтатыгар хетінерділер. Манна улыз бағылықтар муне хакытанналар, хетінер биттернен бөгіргөтүй үлеті опсы 3 километр келіне усталақ кытылға бұрыға. Ол опсы сумата 700 ағынғы нағыс миллион сол кобайы лаппа куахарар. Бұл күрдік үйе білуге берек аңғылықта қонды боланы сүйбекке ғылға әкдеті миллиард аңғар уже көрілін тұрар, өпсі сыныты әкдеті аңсүйсі миллион. Оны тағынан капитанны ремонт бар, бейеқі ұлқұрдық чүріпчулу ғығар икке нәхелекке ғытығыстыры ремонт барар, ұлқұрдық кенлер сыныты ит объекттер үбіләхінлері сүйбе 2 миллион күндік. Әйілге уже 16 миллион көрілін тұрар. Бүгін боланы бұняққа бұ уполномоченный орган мытын заказчик бытын он улус представителлерин гран нин кеннин бахарыбыт проблемны бурустар туроран көрөн истен эхил этенге онтон эхил объекттери шуй бадык бүтерен нехиленебит олохтоктор защищенный болунаден сылга хитиэхтэхбит. Үсулуска рабочий идеға веретер күхе хүджер комбинат үлелеға. Амма горной онна усалдан улустаргар анал барайек итнен олықта хатчаты местетігер рабочий идеға веретектірі. Мучарчетнен үсулус берестевителлері онна саға сиренеғы анал идеға урутан білім неркен итенне туханна ведомстуелер қаздарүттәғ бергіл әлігі сөбіленгер илебаттастылар. Бұ білен турар жарыға хуахатчаты үленен қатшиыға итенне ұраты барбакка олырор нәхленелеғ бұнырғар үйерға тәрерге кұх бере. Нағатан әттаққа ғуырнай аммал ұстырғар, орта анал идаға өретер тәрілті хуо, қонын манна арабочы идаға ұхую қаханғы тағарды көз жүстәқ. Санатар болаққа бұ бұра егі ғуырнай лұғығар тұрғудан көрбіттірі, маныға 16-та лоқта ғытшат сваршы кедетін бағылан спортивный объекттері тұтуға төхігіз болбуда. Манна болағына бейіл ұшпытыттан 16-та ғытшат бу программа кыттыган үлесте практикатын болгона адгезия терилте сөбүлөн кини производственный участоктор сварщик идетин баалатылар. Эмнекетин дагана биги бу кеңетиптин баарыбыт. Эсе атын специалисттер, рабочий специалисттер колбура мистетеритиндик баалыларын курдукна. Үрөттөбү жомутун үрөктөрүн бүтүрүн кенне үсүлгө тие салгыллыхабит резюме орго көмөлөхөбү горне улугур бар территорияларга сыгырын үлөтөх бирин үлөгө сыгырык бирин сөп эбетер ол тагыр бар атын райондарга ме сыгырын вакытта тие гытык бирин сөп бу быйылгаттан былырыңаттан газ сетиме келен курнега албек үлөмө сетак кедемет бу газ территорияларга сөптөх идага үрөттөр дебит бу оттар 11 кени токтор бут бу практикаларын жукускага горнега барандар бәлем специалист болдылар деген атекқа. Кинкорат северіні төлбәтігер газ магистралын үлеттілер. Саха транснефтегаз тәрілітті біргәделері төлбәне айылға көк түлінінен социальный хатшыйыны ғағылатылар. Санаттаққа күхіңгіттен Владимир Путин ұйытынан республикаға социальный газ тағын программатын олуқы келдері ғағыламыда, онны терегірен ұл сирін участогардері ғағытарды босқоңы ұлықтақ. Регионнағы операторынан Саха транснефтегасын ұмыта бүгінгі тұрғынан республика нәхленететтен 2 тұхынчаттан тақсы саяпқа келді. Олыртон 9 сүйе жүкус қойлықты ақтырыттан. Отын северіні төлбеттен 5-5 саяпқа кербететтен 14-де тұста ақырды білге әппетті әр. Бегітірілті бет ауа Саха транснефтегас регионалный оператор газификации ден болу бұд. Инна олығыран білген үлебеғата баранар, 2 тұхынчаттан тақса бігеген жамбұтыттан заяпқа кейді, социальный газификация қолбануға. Онны білінгі тұрғынан үші үштан тақсанды көрті өрдіңіз,
тибит, ванна хюсел тонтан такса уже манек дилерга стояк тахаран торобит. Бу сил битуяр дале ушустан такса стояк биги уже биги республикан хер уже тахаран бирих бит. Сахасирин медик волонтердара Россиядагы конкурска кайын регионнагы бастын салаатын сүктүлөр. Күн бүгүн общественный һәм сахнөлө тахайдагы ханны кайыскага күз көмө болары. Сехили Екатерина Мосова белисте. Медик волонтердар диен тыл дойдуга сете сыллагыта аан бастан ийилибите. Маңнай ута жикти курдуга. Хайдах анал идете суох эрери гылжыбыт кияка көмөлөйөккө сөбүйден. Ол гынан баран жоңы сергага кыамне үтүе сыгын санадын күрдү, эмчиттерге илие тах болу. Манна кандык да диплом, документ иддемет. Барыта ис сүрактен тахсар. Медик волонтердар диен өйдөбүл олихин тенен чакчы тухалах үлө болду. Билген сакасер Гер тыгынчанан агылар ки бу камсаңы кыттыр. Колабор волонтёрдар балыгалар көмөлөлөр. Онны меки үлө күхрени һәр колабор онны балыга көмөлөгөн балар жондор эми келеннер би хаха хур йоктурын сөп. Медикер бол мохтурын һәп колабор онны документация дүйнөнө дагы көмөнө ада бараларын үйрөтөлөр, инструктаждылар. Эрчимнек эдер ки эбетер ыгыл иете эбете. Улахан камсаңга ага балыс дебекке багалак барты колбор. Киллер булырын пандемия өрө туратын кытта комуллу түен жоңго көмөлөс бүтүнөн барбыттыр. Билигин ол сагалабыттырын ыгыктыбакка үле салганыр. Казби дикий билектех, бо раз гырылар инфекционный болын, неинфекционный болын, гырылар профилактика тын, хайдах оно утралыгы хынадытын, оно сырдатабыт. Онна бо пандемия кемегер бары дистанционный формакы көстебет, бары дегейттен өлелдебет, олейн еще тренинг по профилактике гиподинамии денегі табыт. Канна багарахы жан, камсанды ханада, элбақта камсанан, арас гырылырктан тэйэн, онна бихэн рабыт. Киен рүттяг улэ аны бүтін дойдуга тарбаққа баттанна колабыр болла. Медик волонтердар Россияға бастыгынан атынан аналаты ылылар. Билеген дойдуга ауан 5 регионнағы сала үлэлгер олонтон чорбою, чахчы сетихи. Мы в прошлом году не смогли ничего занять, но и для нас это стало мотивацией, и для нас получать данную награду это огромная честь. Үрдүк чес бачуот элбағы эбэгенестир. Билеген кебэйге нюрбаға томпоға барыта тоғыз улуска медик волонтердар үлэлілер. Келлер Джон Чеген сылдергар, МТЭ-ын качествата тупсарыгар кылааттарын келдерселлер. Екатерина Мосова, Надежда Саханская, Артем Алексеев, Чекускай. Асыр таңы ханумуды теннек, күніске фирге, көрсе оқа дере.